Veteranus forma naruk hodi simu subsídiu, maibé la organizadu to'o balun dezmaia, nune'e Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi MAKLAN atu halo jestaun ne'ebé di'ak hodi halo pagamentu por munisípiu. Deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos observa, iha pagamentu loron dahuluk ne'e, veteranu sira forma naruk no dudu malu hodi simu sira-nia osan, maibé ida-ne'e sai problema boot tanba kuantidade ema barak liu. Tanba ne'e Ministériu Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál presiza halo jestaun ne'ebé di'ak pagamentu por munisípiu, nune'e bele organizadu liután tanba veteranu sira barak liu. Agora forma ida naruk hanesan ne'ebá, agora ita haree katak simultaneamente Ministériu atu selu sira-nia osan ba direitu, segunda faze aí, rejistu 2009 nian, ke liuhusi banku própriu, banku ne'ebé atu atende ba veteranu sira, maka banku ida Nosso Futuro. Maibé ita haree katak barak hanesan ida-ne'ebá, ida-ne'e mós sei sai problema boot ida. Karik bele Ministériu halo jestaun para depois bele selu por munisípiu, hasai sirkulár ida, ne'e ha'u fó solusaun atu selu por munisípiu, karik se bele kria ekipa ida fazeadamente ba selu, iha ne'ebé, selu uluk munisípiu Dili, depois hotu tiha ekipa ne'e arranka ba iha munisípiu seluk. Para depois bele fó biban ba ita-nia veteranu sira, kombatente sira ne'ebé ke mai forma hein kleur, lakon servisu, lakon tempu, maibé atu foti sira-nia direitu, di'ak liu haree took mekanizmu di'ak ida, depois bele atende ita-nia kombatente sira libertasaun sira-ne'e. Ne'ebé ohin mais ha'u mós rona, ohin ha'u haree notísias, ministru rasik, komandante Oan Soru, G. Oan Soru, apela katak prosesu ne'e sei la'o to'o 2026. Entaun, husu para sira, tanba loron ida dehan só atende de'it 700 pessoas, veteranus. Entaun, di'ak liu, ha'u sujere para selu ne'e fazeadamente. Fazeadamente, husi kada munisípiu, porque iha munisípiu sira iha tiha ona Konsellu Kombatentes da Libertasaun. Oinsá organiza, artikula didi'ak, para depois ita-nia veteranu sira-ne'e bele bá husi foho sira tun mai karik se selu de'it iha Dili. Entaun organiza didi'ak para sira mai, mai ho tempu, serteza, para depois sira to'o sira-nia prosesu hotu, sira bele fila fali. Se lae, sira mai simu osan, sira tenke mai hela iha Dili semana rua, semana tolu, ne'e gastus. Ita-boot sira haree, i sira tenke halo servisu diariamente, sira ne'ebé uluk, agora fila fali ba vida sivíl, sira ne'ebé uluk ne'e buka sira-nia moris, sira halo to'os, halo natar. Ida-ne'e ita empata ona sira-nia servisu, rendimentu, i liuliu sira-nia servisu ne'ebé diariamente hanesan sidadaun baibain. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, José da Cruz sujere, pagamentu ne'e presiza haree ho sériu, tanba Banku Nosso Futuro ne'e instituisaun ekonómiku ne'ebé foin eziste, entaun sira seidauk iha preparasaun ho másimu atu halo atendimentu ba benefisiáriu 43.000 resin. Banku Nosso Futuro presiza halo parseria ho banku komersiál seluk, nune'e bele fasilita di'ak liután pagamentu ba benefisiáriu sira. Hanoin, ida-ne'e ita presiza haree duni ho sériu, tanba ne'e ko'alia instituisaun Estadu ne'ebé mak loloos atu serve públiku, liuliu ba entidade veteranu sira. Maibé ha'u hatete katak Banku Nosso Futuro, instituisaun ne'ebé mak foin eziste i foun, dala ruma sira ladún, seidauk iha preparasaun ne'e ke di'ak. Ke mezmu ke ema sira iha laran iha esperiénsia, maibé dala ruma sira sei buka hela forma ida ke di'ak, oinsá atu halo atendimentu ida ke di'ak ba ema ne'ebé barak la halimar. Dala ruma atu dehan tuir lista benefisiáriu ne'ebé mak foin daudaun aprezenta katak iha 60.000 e tal, ne'e dala ruma ho situasaun hanesan ne'e sira ladún iha forma ida di'ak oinsá atu bele atende benefisiáriu sira. Entaun, ha'u hanoin jestór ba Banku Nosso Futuro atu bele haree didi'ak forma ida ke di'ak. Se sira rasik, sira labele atende benefisiáriu sira ho tempu badak ne'e atu organiza di'ak, entaun bele buka parseria balu. Hanesan BNCT, ou Mandiri, BRI, sira bele halo parseria para oinsá atu bele distribui servisu ne'ebé mak labele konsentra de'it iha Banku Nosso Futuro. Porque Banku Nosso Futuro, banku ne'ebé foun. Foin eziste iha tempu badak laran. Ha'u la fiar sira iha ona forma ida ke di'ak atu bele fó atendimentu ida di'ak ba ema ne'ebé barak la halimar. Entaun, ikus nia konsekuénsia mak ne'e, benefisiáriu sira tenke forma iha arredór Banku Nosso Futuro, ne'ebé mak ita haree panorama ida dezorganizadu. Entaun, ida-ne'e referénsia ka esperiénsia ida ke ba sira atu bele aprende ho di'ak para bele fó atendimentu ida ne'ebé maka mais organizadu ba benefisiáriu sira. Antes ne'e, Ministru Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál anunsia ona katak prosesu pagamentu ba veteranu sira-ne'e tenke finaliza iha fulan Dezembru ne'e, tanba ne'e kada loron sira fó atendimentu ba benefisiáriu 700. Reportajen Fifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.